Vamos a hablar el día de hoy de los ronquidos. Este es su programa La Medicina Sin Mentiras. Yo soy el doctor Miguel García, desde la República Mexicana. Estamos a 30 de julio del año 2019. Yo tengo una maestría en neurología y nosotros podemos ver todas estas cuestiones. El 57% de los hombres y el 40% de las mujeres padecen de los ronquidos mientras duermen. Puede ser causa de somnolencia diurna, es decir, que tengan sueño durante el día, de dolor de cabeza en la mañana, cefalea matinal, y es más probable en personas que tengan micrognatia o retrognatia, esto es decir, que tienen la mandíbula pequeña o retraída hacia atrás. Desviación del tabique nasal, rinitis crónica, obesidad, y hay que hacer el diagnóstico diferencial con apnea obstructiva del sueño porque es una entidad más grave. El diagnóstico diferencial quiere decir que tú vas a dilucidar si es una o la otra. Factores de riesgo: obesidad, alcohol o uso de sedantes o cualquier tipo de droga, congestión o bloqueo nasal crónico, mandíbula pequeña, como ya dijimos, o desplazada hacia atrás, estado de posmenopausia, embarazo, amígdalas grandes, desviación del tabique nasal, pólipos nasales, y también puede influenciar la herencia. Esos son los factores de riesgo. Los signos de alarma: apnea o asfixia, cefalea matutina, índice de somnolencia de Epworth de más de 10, igual o mayor de 10, índice de masa corporal igual o mayor a 35 por metro cuadrado, ronquido muy fuerte y constante. Esos son signos de alarma. Si hay sospecha de apnea obstructiva del sueño, hay que hacer una polisomnografía. Cuando tengamos una sospecha importante. El tratamiento: evitar alcohol y sedantes cuando ya vamos a dormir, dormir con cabeza elevada, adelgazar cuando la persona tiene obesidad, aloe en las noches en las fosas nasales. A mí me ha funcionado muy bien en mis pacientes. Hay opciones quirúrgicas como la úvulo-palato-faringoplastía, la óvuloplastía asistida por láser, la roncoplastía con inyección, la ablación por radiofrecuencia, los implantes palatinos, todo esto es que van al paladar blando, a la modificación del paladar blando. En resumen, la mayoría de las apnea obstructiva del sueño tienen ronquidos, pero no así con la mayoría de las personas que tienen ronquidos. Es decir, no todas las personas que tienen ronquidos van a tener apnea obstructiva del sueño, pero sí casi todas las que tienen apnea obstructiva del sueño van a padecer de ronquidos. Hay que considerar dispositivos de avance mandibular. La presión positiva para apnea obstructiva del sueño puede ser una opción terapéutica, y a las alteraciones del paladar, ¿no? Hay muchas opciones terapéuticas, eh, no hay mucha evidencia científica a favor de todo esto, es decir, no es concluyente, no significa que te vaya a ayudar. Puede ser que te operes, que se te practique después de evaluarte, que se te practique una evaluación concienzuda. Puede ser que no resuelva el problema el tratamiento que te den. Así es que hay que hacer un muy buen diagnóstico, hay que ver cuál es la causa e intentar resolver el problema, ¿no? Pero podemos dejar en resumen en que si tienes obesidad, ese es el primer paso que puedes dar tú, adelgazar, para atacar este problema. Si tú tienes algún problema de tu nariz, de tu garganta, alguna anormalidad, alguna enfermedad, puedes irla resolviendo por lo pronto para que vayas viendo si eso es lo que resuelve tu problema o si hay que seguir avanzando con cada cosa, ¿no? Ese es su programa La Medicina Sin Mentiras. Mi WhatsApp, mi correo electrónico, mi página de Facebook están en otros videos. Recuerda que puedes ponerte en contacto conmigo para comentarme tu caso.